Oke, kita lagi. Oh, ternyata beko lebih kuat ya guys ya. Beko guys, mobil beko lebih kuat. Sekarang kita buang bukunya. Kita aduk kecepatan di sini guys. Aduk kecepatan, bukan aduk kecepatan guys, dia bawa buku ya, kayak bawa buku. Kita lihat truk ini bawa baterai kuat nggak guys kira-kira. Aduh. Wih, lucu ya guys ya, kuat tapi agak pelan gitu guys, karena mungkin terlalu berat. Kita coba tambah lagi yang agak beratan.